Penngenerez ar c'hwec'hveidi on-me. Va micher eo ober al liamm etre ar c'hlasad, ar gelennerien hag ar vuhez-skol. Emaomp en ur prantad pennge evit eskemm war mont en-dro ar c'hlasad. Klet a zo paouez bezañ dilennet kannad. Trugarez. Laouen-kenañ on da vezañ bet dilennet. Trugarez d'am familh, d'am vignoned. E-pad ar bloavezh-skol e revas seizh gwellañ e dlesañ ur skouer evidoc'h. Kemer perzh e buhez ar skolaj. Bezañ mouezh ar c'hlasad er buhez klas. Trugarez Klet, azez mar plij. Ya Bertin. Gallout a ran mont da gerc'hat va geriadur em c'hombod. Ha me war an kel. Ar c'hombojoù a zo e foñs ar sal-glas. Amañ eo e vez renket an holl dafar. Evit sal re ar c'hoarved, int staliet e diabarzh ar c'hlas rak lodenn brasañ ar c'hentelioù a zegouezh amañ. E-pad ar bloavezh ez eus kentelioù deskiñ-deskiñ evit bezañ aozet hag emren er skolaj ha gant an implij-amzer. Amañ e vez skrivet al labour-noz roet gant ar gelennerien evit chom hep disoñjal en ober. Echu eo ar prantad pennge ken an distro-skol.